Ҫавӑн пек пӗррехинче Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат юбилейӗнче уявсенче усӑ курать, чӑваш ӑна тӗнче пуҫламӑшӗ тесе. Чӑваш пек ӗнтӗ вӗренекен ӗҫлесе унӑн кӑп амӑшӗ пулнӑ, аслӑ амӑшӗ, вӗсем палӑртнӑ ҫын пулнӑ. Паян паллах, юрӑ ҫинче яланхи пекех нумай калама пулать. Паллах, нумай каласа мар, Вӗсем те хальхи вӑхӑтра ученый, тӗпчевҫӗ энциклопедистсем ҫук патрех темелле пулин, тесе наука пайланса кайнӑ. Ҫак пайланать ҫул. Анчах та тепӗр ҫак вӑл тахҫанхи французсен энциклопедизм Польский Николаевич энциклопедист ученый пулнӑ Кундера Геннадьевич Николай Ильич этнограф, историк, музыка тӗпчевҫи тата ытти. Вадим Петрович та Мордва телевидени ӗҫтешӗмсем ҫавсен йышне кӗрекен ҫын. Эп паллах, те паян коллегӑна Вадим Петрович чӗлхе наукинче службин тунине тулли каласа параймастӑп, памастӑп та, мӗншӗн тесен хирӗҫлетме пулнине. Чӗлхеҫӗ, унсӑр пуҫне вӑл республикӑра пирӗн паллах антивенчӗр наука тухтӑрӗсем, вӗсем пурте вӗсене ҫырӑнаҫҫӗ. Вадим Петрович вӑл литература тӗпчевҫи питӗ сумлӑ тӗпчевҫӗ пулнине тахҫанах кӑтартса панӑ. Ну, сахалтан та 25 вӑтӑр ҫула миҫе статья ҫырнӑ Вадим ҫул, ахӑртнех кӑларсассӑн темиҫе пус том та пулать пуль. Кусӑр пуҫне пирӗн шел пулин те республикӑра тен этнологи науки вӑйлах аталанайман. Шел пулин те паллах, Атте Петрович вӑл этнолог та, этноисторик та. Каллех кӑна ҫитменнишӗн нумай нумай статья пичетленнӗ, ҫав шутра эпир туса тӑракан Лик журналта, Коллектив журналта кӑларатпӑр, пичетлетпӗр. Ну, паллах, Атте Петрович политика та Геннадий Михайловна калама тӑрӑшрӗ. Политик халӗ шутласа кайсассӑн пирӗн самана пӗтӗмпе ҫитсе пырать. Наци конгресӗ программа та ҫирӗп пулса ҫитсе пырать тепӗр ҫул. Ҫирӗм ҫул пулать. Шутласа кайсассӑн калӑпӑр, пирӗн политиксем ҫав вӑхӑтра Анисия Петрович тата ыттисем пулнӑ радикал политиксем пулнӑ пулсассӑн мӗнлерех пулатчӗ самана пирӗн республикӑра? Паллах, вӗри пулмастчӗ вӗренме. Халь куратпӑр-ҫке-ха. Один Петрович тӗнче шайӗнчи политик пулнине те палӑртса хӑварать. Эпӗ вулакан темиҫе хутчен пулса пурӑннӑ патшалӑхсенче, калӑпӑр, эпир икӗ хутчен пултӑмӑр. Тӗнчене тухайман халӑхсен организаци йышӗнче икӗ хутчен Эстонире, пӗр хут Чечняра пултӑмӑр. Тупалах Чечня вӑл истори. Унта пирӗн Петрович Космосов пулса тӑхӑр патшалӑхран делегаци пулмалла. Французсем, японсем, фон Карл Гамбург, юлашки Австри императорӗн мӑнукӗ, Европарламент депутачӗ тата ытти паллӑ ҫынсем. Игорь чухне Массажевпа тӗл пулнӑччӗ, Масаевпа, Удовичпа тата ытти паллӑ ҫынсемпе чеченсен. Вӑл та истори, анчах та истори мӗнле туса вӗрентет, паллах, Европа кайса киле киле панах тесе шутлатӑп. Кунта ҫырса хунӑ ученый полиглот тенӗ политолог тесе каласшӑн пулчӗ, Ну, полиглот пулни пурте пӗлетпӗр, Андрей Петрович темиҫе те пӗлет вӑл. Ҫавна май манӑн пӗр шухӑш пур. Игорь истори е тӗпчесе нумай-нумай ӗҫ кӑларнӑ, Иван Васильевич Николаевич ӗҫленӗ асӑнать ҫулта. Тата ытти ӗҫсем те пур. Анчах та нумай ӗҫе журнал историксем вӗсене тиркеҫҫӗ, критиклеҫҫӗ, тен, тӗслех тӑваҫҫӗ пуль. Вӗсен истории, истори наукин тӗрлӗ малтанхи ҫӑлкуҫӗсене первоисточник те пӗр вӗсене кун пек ҫавӑрса пултарать, кун пек ҫавӑрса пултарать. Ахӑртнех, эпӗ шутлатӑп ӗнтӗ, пирӗн ҫак истори науки халӑх историне эпир вӑйлах фундаменталлӑ темелле пуль никӗсле тӗплӗн тӗпчесси, эпир ют патшалӑхсене тӗрлӗ архивсене тухса ҫӳреме те кӗретпӗр. Вот, калӑпӑр, Александрия библиотекине пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вӑйлӑ вӑйлӑ мар, тӗлле хатӗрлетнӗ. Унта питӗ вӑйлӑ сӗнӳ пулнӑ. Пӗтӗмпех пӗтнӗ темелле. Мӗнле калӑпӑр, чӑваш пачӗ вырӑнти пулнӑ пуль ӗнтӗ. Эпир те иккӗленместӗп, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра та араб ҫӗршывӗсенче архивсенче, Турцире архивсенче ахӑртнех чӑвашпа ҫыхӑннӑ архив докуменчӗсем темӗн чухлех. Ҫапла та ман ҫакнашкал ӑна йышӑнма пултаратӑр иронипе те, Андрей Петрович халь вӑл тивӗҫлӗ канура, укрепление суд, эпӗ Наталья Михайловича калатӑп. Шкулта калаҫҫӗ, пенсие кайсассӑн тепӗр хут пурӑнма пуҫланӑ пек туятпӑр теҫҫӗ. Вӑл ун пек пек кашни ҫын хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗ. Эп ҫав пек сӗнесшӗн Роза Михайловна, Галина Петровна, ман шутпа пирӗн Андрей Петровича вӑл араб чӗлхине питӗ лайӑх пӗлнине шута илсе, вӑл чӗлхине пӗлет тухмалла ӑна пирӗн пӗр ҫулталӑклӑха ямалла архивсене тӗпчемешкӗн ҫемйипе пӗрле хутша тухса. Унта лартӑр вӑл, тӗпчетӗр архивсенче чӑвашла ҫырнӑ вӑлсене. Илсе килтӗр кунта, ҫыртӑр, питӗ питӗ хитре монографисем. Эпир пӗлмесен вара хӑй вӑхӑтӗнче эпир студент чухне пирӗн куратор Иван Павлович Павловиччӗ, пирӗн тепӗр ушкӑнӑн кураторӗ Артем Петрович Хусанкайччӗ. Вӑл пирӗн курсра. Шел пулин те, вӑл пулман пек ҫулта ҫырӑнса кайман. Паллах, юлашки ҫак 20 ҫул хушшинче эпир коллегӑсемпе соратниксем те ӗҫтешсем, халӗ кил пулсан ларатпӑр ӗнтӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Петр Петрович Хусанкайпа Хусанкай Хусанкай курнӑ, унпа пӗрле ӗҫленӗ. Е пӗрре кӑна курнӑ ҫынсем те паян мухтанса каласа параҫҫӗ. Эпӗ Хусанкая асӑннӑ, ҫамра курнӑ теҫҫӗ. Эпир иккӗленместӗп, эпир паян пурӑнакансем хӑҫан та пулсассӑн ҫав пекех калатпӑр. Эпир атте Петрович Хусанкайпа пӗрле пурӑннӑ, пӗр кунта пурӑннӑ, пӗрле ӗҫленӗ тесе мухтанма пултаратпӑр тесе калаҫҫӗ. Атте Петрович сире Хыпар издательство ҫурчӗн мӗнпур журналисчӗсемпе эпир те хамӑр мисси пуҫланӑ тепӗр Хыпар вӗсем пирки тухнӑ, ҫамрӑк хаҫат кӑларнӑ, ун парне пулӑр, питӗ ҫирӗп сывлӑх, ӑнтӑлу. Сказала, что Петрович учился в Ленинградском университете, и одноклассники, однокурсники Владимира Петровича сегодня приготовили приятный сюрприз. Приехали сюда, и от их имени к трибуне поднимается старший научный сотрудник Музея антропологии и этнографии имени Петра Великого, Кунсткамера Российской академии наук, член научного совета Российской академии наук по проблемам Африки, ассоциированный член Академии наук Заморских стран, Париж, Франция, член Парижского общества африканистов, кандидат исторических наук Арсентьев Владимир Романович. По университету, я так понял, вы филолог-африканист, а наш Артем Петрович филолог-арамист. Совершенно верно. Кстати, только что показывали фотографии старообрядческого прошлого Андрея Петровича и моего тоже. Так вот, молодой человек с сумкой, в которой лежит 14 тысяч советских рублей, около грузовика, это я. Для меня большая честь присутствовать на юбилейном заседании ученого совета. Я не только однокурсник Андрея Петровича, я считаю Андрея Петровича одним из моих ближайших друзей, как и годы моей юности, так и эти отношения сохранились между нами до сих пор. Андрей Петрович для меня в какой-то степени учитель русского языка. Потому что в свое время переписка с ним, почтовый из Африки в Советский Союз и наоборот, совместная работа в факультетской газете «Востоковед» — это и была школа освоения журналистики, школа освоения языка, языка письменного. Андрей Петрович, это человек, который выделялся среди студентов моего курса, вообще среди студентов Восточного факультета Ленинградского государственного университета. Выделялся и особой серьезностью, и особым поэтическим даром, я бы сказал, взглядом на жизнь, исполненным большой одухотворенности, видение в этой жизни того, что обывателю видеть не дано. И это очень обязывало. Я знаю, как сложилась жизнь Андрея Петровича после окончания университета. И я горд, что моя юность совпала с его юностью, и мы вместе с ним учились. особую породу, если хотите, особый стиль, обязывающий вести себя достойно. И я очень рад, что Атар сумел быть верным этому всю свою жизнь. Я очень рад, что у него сложилась и научная жизнь, и жизнь общественная, что он играл и играет большую роль в культурной жизни не только Чувашии, своей родины, но и в целом нашей большой страны. И я благодарен судьбе, что она меня свела с ним. Я пользуюсь случаем, чтобы передать поздравления от мэра и от наших однокурсников, часть из которых работает со мной в Кунсткамере, и от ряда преподавателей Восточного факультета, которые помнят Атнера и высоко ценят его. Спасибо большое, и как знак памяти я хочу передать Атнеру рисунок, сделанный мной в Бамако, столице Республики Мали, это страна, которую я изучаю, которая прожил 5 лет, который называется «Назад в октябрь». Со своей собственной фотографией. Я пользуюсь случаем, чтобы передать Атнеру свою относительно недавнюю продукцию. Одна из книг о французском языке, это сборник моих работ, опубликованных и написанных на французском языке, вот это сделано в сентябре, чуть больше месяца назад. Ну и все прочее. Спасибо вам. Я еще раз выражаю глубокую приятность. Петрович. Эпӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн чӑваш уйрӑмне вӗренсе пӗтертӗм. Эсир, ӑсчахсем, пире чӑваш чӗлхине юратма, тӑван халӑха хисеплеме, тӑван культурӑна аталантарма вӗрентрӗр. Эпӗ ҫав юратӑва хам ачасем патне ҫитерме тӑрӑшатӑп. Эпӗ Шупашкарти 29 ҫултан шкулти директорӑн вӗрентӳпе воспитани енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ. Ачасен чӑвашла калаҫма, юрлама, тӑван культурӑна аталантарма, тӑван халӑха хистеме, хисеплеме вӗрентетӗп. Эпӗ те паян сире саламлама хамӑрӑн ачасене илсе килтӗм. Вӗсем Петӗр Хусанкая та, Вера Кузьминана та, сире те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫак ҫуллӑ аслӑ пӳлӗмре мӗнпур ӑсчах умӗнче ирӗк парсамӑр пире саламламашкӑн сире. Мӗнле лайӑх тӗл пулни, пӗрне-пӗри ыр сунни, савнӑ ҫӗклет чӗрене, сирӗнпе пӗрле чухне. Тав сӑмахӗ пултӑр яланах, тивӗҫлӗ эсир ӑна, чӑнах. Тайма пуҫ сире ҫӗре ҫити, сирӗнпе илемлӗ кун ҫути. Ҫирӗклӗ халӗ утмӑла, кам-ха калӗ халь ӑна, курӑнатӑн хӗрӗхре, сӑнӑр ҫутӑ та хитре. Ҫитӗр ҫӗр те пӗр ҫула ватӑлмасӑр чунӑрпа. Ырлӑх, сывлӑх, ӑнӑҫу, ан ҫухалтӑр шанӑҫу. Ҫак юрӑ пирӗнтен пӗчӗк салам пулчӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑрса пилеш ҫинче пир юлаҫҫӗ. Кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Айӑплӑ ҫула тухнӑ пуль ачисем. Кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑрса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тем юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем. Ман чунра сиссе юрлаҫҫӗ ҫынсем. Айӑпра ҫула тухнӑ пуль ачасем. Килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Айӑпра ҫула тухнӑ пуль ачасем. Килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Айӑпра ҫула тухнӑ пуль ачасем. Килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Леонид Петрович Вера Кузьмич Кузьмина. Шупашкарта пӗртен-пӗр ҫӗр чӑмӑр ҫинче Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗ пур. Лицейран эпир питӗ пысӑк салам илсе килтӗмӗр. Саламне ҫак адрес папкинче е папкинче мӗн каласшӑн? Чӑваш патшалӑх университетӗнче атте Петрович пире вӗрентрӗ. Эпӗ ун патӗнче диплом ҫырнӑ. Вара диплом ҫырнӑ темиҫе хут та пулнӑ. Халь те асра пирӗн Кузьмина пӗҫернӗ кукӑль. Кукӑль ҫисе эпир студентсем савӑнни те куҫ умӗнче. Мӗн каласшӑн? Ырлӑх-сывлӑх киле сунатпӑр. 60 ҫул вӑл темех мар, эсир халӗ ватӑ мар. Лицейран эпир ушкӑнпа килтӗмӗр. Вӗсем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Тархасшӑн. Иванова Кристина, Етӗрне районӗ, Кӑташ ялӗ. Елена Наташа, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Света Николаева, Красноармейски районӗ. Виталий Станьял, Камсем эпир? Камсем эпир? Мӗнле йыхран эпир? Мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ? Мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ? Мӗнле ӑспа та хапӑлпа эпир чӑваш ҫӗрне таса чунпа юратнӑ? Таҫта-таҫта сӗп кӗнекемӗр пур, несӗл ятне унта картса хӑварнӑ, йӗркисене чултан касса кӑларнӑ, пулнах иккен мӑн маҫаксем маттур. Камсем эпир? Мӗнле кӑкран эпир? Ӑҫти тусан пирӗн ӳте хуратнӑ, ӑҫти шыв-шур пирӗн пите шуратнӑ, мӗнле ҫилпе те, хӗвелпе эпир кӑлкан ҫилхи пек кӑмӑла вылятнӑ. Юратнӑ кӗнекемӗр ҫумра ҫук, таҫта ҫитсе ҫӳрет хуҫасӑр, килсӗр, е пӑнтӑхса выртать вӑл сӗлсӗр-пилсӗр. Ҫавна тупса вуламалла ку чух. Камсем эпир? Мӗнле йышран эпир? Хӑш халӑхсем пире тӑван пек картнӑ, хӑш тӑвансен ретне пӗр танлӑн лартнӑ? Ҫӗр чӑмӑрӗн пӗр чӗптӗмӗ эпир, тымарсемпе тӗнче кӑкне тытатпӑр. Чӑваш епле янӑравлӑ илтӗнет уҫсасӑ ирӗке вӗҫет. Чӑвашлӑхӑмӑр ҫӗкленет. Чӑваш, мӗн-ма-ха пытанса ларан е хӑвӑнтан эс хӑтлан? Кам пулнине пачах манан. Чӑваш, ан хуйхӑр, ан хумхан, ешер! Пуҫтар чӑвашсене пӗлшер, чӑвашлӑхшӑн халь кӗрешер. Чӑваш, пуҫна ҫӗклесе пӑхмалла, ална ялав тытса кала. Хыҫри хыҫа, эпир мала. Чӑваш, ан ус пуҫна, ма хуйхӑран, эс ҫӗр ҫинче ҫирӗп тӑран, ҫеҫке ҫурма халь пултаран. Пирӗнпе пӗрле тата лицейра фольклор ансамблӗ пур. Фольклор ансамбль кӗтсе малтан парне пирӗнтен ку кӗнеке лицей ачисен сӑввисем, калавӗсем, пьесисем. Халӗ лицейре фольклор ансамблӗ кӗтсе илсемӗр. Тархасшӑн. Халӑх, чӑваш халӑх поэчӗсем кунта виҫҫӗн. Вӗсем пӗри хыҫҫӑн тепри килеҫҫӗ. Пӗрле Кунзарин Валерий, Порфирий Афанасьев, Игорь Хаклӑ Вера Кузьминична, Артем Петрович, юратнӑ ҫыннӑмӑр, тӗнчере ентешлӗх пур. Пӑлхар ятлӑ. Пӑлхар тӑватӑ палӑк лартрӗ. Вӑл палӑкӗсене мрамортан, гранитран, пӑхӑртан, чулран тунӑ. Ҫак ентешлӗх ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑччӗ Тутарстан чӑвашӗсем тесе ятне панӑ. Ентешлӗх тепӗр хут вӑй ҫитерсе иккӗмӗш кӑларӑм туса пачӗ, кӑларӑм. Петр Петрович Хусанкайӑн ултӑ томлӑ кӗнекине эп ҫавна каласшӑнччӗ. Тутарстанра 122 чӑваш шкулӗ кашнине улшар том валеҫсе панӑ. Вӗсем Хусанкайпа пӗрле пурӑнаҫҫӗ халь. Ҫакна шута илсе Андрей Петрович амӑшӗпе юнашар пулать тесе эпир Петр Петровичӑн кӗнекисене улттӑшне илсе килтӗмӗр те Петр Петрович пирӗнпе кунта пултӑр тесе киле парасшӑн. Кунта ку кӗнекере Атнер Петрович ҫинчен питӗ пысӑк материал пур. Акӑ вӑл пуҫланать. Кунта Атнер Петровичӑн ӗҫӗсем, мӗнле пурӑнать, мӗн тӗпчет, мӗн Кампа туслӑ вӑл, мӗн ӗҫлесе пурӑнать, мӗнле малашлӑх сунать чӑвашсене. Ҫавӑн ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Пур, Петр Петрович, амӑшӗ тата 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 ыттисем. Унтан, юлташсем, пирӗн ҫак тус, туслӑх, пӑлхар туслӑхӗ, ентешлӗхӗ ҫакӑн пек пӗчӗк конверт парать. Эпир юбилейчченех ҫитеймӗ те укҫа-тенки, вӑл пӗр курмалӑх Атя Хусанкайӑн ҫынлӑхӗ пирки, шанчӑклӑхӗ пирки Виталий Станьял тӗрӗсех каларӗ. Кунсӑр пуҫне маншӑн Атнер Хусанкай маншӑн та маншӑн кӑна мар, ҫакӑнта ларакан пур чӑвашшӑн та ҫакӑнпа паха. Вӑл талӑкра 24 сехет тӑван халӑхшӑн ӗҫлет. Вӑл ҫулталӑкра 365 кун тӑван халӑхшӑн ӗҫлет. Вӑл пӑрӑнмарӗ хӑй тахҫан пӗрле суйласа илнӗ ҫулран. Вӑл ашшӗ ҫулӗпе утать, вӑл Ҫеҫпӗл ҫулӗпе утать, Иван Яковлевич Яковлев ҫулӗпе утать. Питӗ тӑхӑрҫӑр ҫыхӑнса ҫул, август, сентябрь уйӑхӗсем эпир малтан абитуриент, чӑнтан студент пулса тӑтӑмӑр. Пире калаҫ университетра Атнер Хусанкай ӗҫлеме пуҫлать теҫҫӗ. Аюй те пӗр тин ҫеҫ ялтан килнӗ чӑваш чиккисем мӗнле Петӗр Хусанкайӑн ывӑлӗ, Вера Кузьминан ывӑлӗ пире вӗрентет-и вара тетпӗр. Сире вӗрентет теҫҫӗ пире. Ку ҫеҫ мар, Атнер Петрович пирӗн ушкӑнӑн кураторӗ, ИФ 22 ҫитмесӗр ушкӑнӑн кураторӗ пулса тӑчӗ. Пилӗк ҫул, пилӗк уйӑх пек ҫиҫсе ертсе кайрӗ. Темӗн те пулчӗ. Мӗнлерех вӗрентекенсем ун чухне пирӗн тӗрӗссипе илсессӗн. Паян калаҫҫӗ те чӑваш факультечӗ шӗвелсе, пушанса юлнӑ теҫҫӗ, анчах та пире Михаил Романович Федотов вӗрентнӗ, пире Иван Андреевич Андреев вӗрентнӗ, пире Атнер Хусанкай вӗрентнӗ, пире Николай Иванович Егоров вӗрентнӗ тата ыттисем те, тен, хӑшне пӗрне каламарӑм пулсан каҫарӑр. Начар вӗренме намӑс пулнӑ пире ун чухне. Кайран, кайран урӑх саманасем пуҫланчӗҫ. Астӑватӑп, Атнер Петрович шутласа кӑларчӗ Ҫеҫпӗл форумне комсомол обкомӗпе пӗр чӗлхе тупса ун чухне самани ҫемҫелме пуҫланӑччӗ, ҫӗнйӗркелӳ килчӗ. Ӑҫтан кӑна чӗнместӗмӗр чипер Атнер хӑнасене. Латвирен, Горно-Алтайскинчен, удмуртсене, мордвасене, тутарсене Астӑватӑп Айдак колхозне илсе кайнине. Айдакӑн сӑви чаплӑччӗ ун чухне. Витрепе ӑсса килеҫҫӗ те пирӗн хӑнасем ах та ах теҫҫӗ. Ахлатмасӑр ӗҫсе пӑхӑр кайсӑр пек сӑрана. Кайран, кайран Чӑваш аталанӑвӗн партине йӗркелерӗмӗр. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ ман шутпа. Шел пулин те, вӑл парти паян ҫук, анчах та хӑйӗн ӗҫне вӑл ун чухне ман шутпа турӗ. Кайран ытти ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Эп хамӑн архивра штаб чакалантӑм та икӗ документ туртса кӑлартӑм. Маншӑн питӗ хаклӑ вӑл документсем. Пӗри удостоверение ТОВ Воробьев Тургай Валерий Валерий Владимирович зарегистрирован доверенным лицом кандидата в народные депутаты Чувашской АССР Хузангая Атнера Петровича, председатель окружной комиссии Сымулов, секретарь окружной избирательной комиссии Рукомойникова. Ҫакӑ вӑл тата тепӗр документ. Удостоверение ТОВ Воробьев Тургай Валерий Владимирович зарегистрирован доверенным лицом кандидатов в президенты Чувашской СССР кунта Хусанкай Атнер Петрович председатель, секретарь тата ытти те. Тӗрӗссипе илсессӗн эпир вӑл суйлавра ҫӗнтернӗччӗ. Эсир пухса пӑхӑр-ха, 46 тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш пулмалла процент. Элекленине пӑхмасӑр, пысӑк вӑйсем хирӗҫ тӑнине пӑхмасӑр, анчах та саккунӗ ун чухне ухмахлаччӗ тӑрӑссипе илсессӗн, суйлавҫӑсен 50 проценчӗ пымаллаччӗ суйлава. Вот вара ҫӗнтерӳҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑратчӗ. Ун чухлӗ сасӑ пухма тӗрӗссипе вӑл саманара та май пулман. Ҫапах та пӗрремӗш вырӑна Атнер Хусанкай тухрӗ. Ку вӑл Атнер Хусанкая. Петр Хусанкайпа Вера Кузьминан ывӑлне чӑваш халӑхӗ шаннине, ӗненнине ҫирӗплетсе парать. Выҫӑ ларнине аса илес пулсассӑн, халь аса илеп те, те ухмахсем пулнӑ эпир, те ӑслӑ пулнӑ. Атнер Хусанкай, Геннадий Архипов тата ыттисем залра правительство ҫуртӗнче кӗрешеҫҫӗ. Эпир Йӗпе районӗнчи урамра ларатпӑр. Такам та пырать пирӗн пата, тем те калаҫҫӗ. Бездельники тет пӗр карчӑк кӑшкӑрать. Вас надо отправить в совхоз Семеновский Порецкого района, там картошка пропадает тет. Мӗншӗн унта ярасшӑн пулчӗҫ пире, пӗлместӗп. Чи пахи ҫак виҫӗ икӗ каҫ та виҫӗ кун хушшинче Хусанкайсем пиртен хӑпмарӗҫ. Василий Дворников эпир ун чухне ларатпӑр, Петр Семенов, талантлӑ поэт, Каран Юрий Кошелев, Газетма Домбаевна утиялсем йӑтать пирӗн пата, термоспа чей йӑтать. Епле эсир ун чухне ҫывӑрман та тӑрӑссипе илсессӗн, ҫывӑрман ҫав икӗ каҫ хушшинче. Ҫӗнтертӗмӗр эпир ун чухне те тӑрӑссипе илсессӗн. Пӗрисем питӗ хӑраса ӳкрӗҫ, анчах та чӑн-чӑн чӑваш вӑл нихҫан та никама та усал сунмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр питӗ нумай нуша курнӑ халӑх та, ҫавӑнпа та тӗрӗс мар ӑнланчӗҫ пулмалла пире хӑшӗ-пӗрисем ун чухне. Кайран конгресс. Конгресс хыҫҫӑн те иккӗмӗш кунне, те пӗрремӗш кунне тухсассӑн пӗр еврей ачи пычӗ ман пата, Борис Гордон текенскер. Гордон паллӑ хушамат Шупашкарта. Валер тет, я участвовал на таком же форуме татар в Казани, ведь на первом татарском конгрессе. Я должен вам честно сказать, ведь, что Чувашский национальный конгресс, первый Чувашский национальный конгресс на целую голову выше, чем татарский вера. А вӑл ҫапла пулчӗ те. Мӗн чухлӗ вӑйчӗ ун чухне пирте, мӗн чухлӗ пӗрлӗхчӗ ун чухне, мӗн чухлӗ чӑвашлӑх тапса тӑратчӗ. Шел пулин те, кайран нумай ҫухатрӑмӑр эпир. Паян, паллах, пире тивӗҫтерме пултараймасть нумай япала. Куратӑр ведь, Атнер Хусанкая та паян чӑваш тӳри-шари министрсем Петр Хусанкайӑн Ҫеҫпӗлӗн Атнер Хусанкайӑн тӑван чӗлхипе саламлама пултараймарӗ. Ку вӑл ман шутпа вӗсене чыс тумасть. Аса илетӗп, пӗлтӗр Хусанкай, Петӗр Хусанкай ҫӗршыв тултарнине паллӑ тунине Малтан Сиктӗрмене кайрӑмӑр. Мӗнлерех уяв пулчӗ унта. Надя Аслатный мӗнлерех уяв пулчӗ, мӗнлерех чӑвашла. Ман шутпа Ман шутпа Хусанкай, Расул Гамзатовран та пысӑкрах, Кайсын Кулиевран та, Мустай Каримран та пысӑкрах. Но ӗҫлетпӗр, ниме пӑхмасӑр ӗҫлетпӗр. Кӑҫал Митта ҫӗршыв тултарни паллӑ турӑмӑр. Халь вӑн Нарспи Поэма кун ҫути курнине паллӑ тӑватпӑр. Каллех ытлашши сӑпайлӑ ман шутпа Нарспи поэма кун ҫути кун ҫути курнӑранпа ҫӗршыв ҫутине пирӗн пӗтӗм Раҫҫей кӗрлесе тӑмалла паллӑ тумаллаччӗ. Мускавра е литераторсен тӗп ҫуртӗнче, е тен колоннӑллӑ залра тумаллаччӗ. Ун пек поэма ҫуккӑ, тутарсен ҫуккӑ, пушкӑртсен ҫуккӑ, якутсен ҫуккӑ. Анатолий Кипеч каланӑ тет тахҫан. Мӗнле тумалла-ши ҫав поэмӑна ытти халӑхсем ман вулайччӑр тесе? Вӑл поэма пирӗн халӑх ятне ярать тесе каланӑ тет. Ӑҫта пурӑнать вӑл? Кам вӗрентнӗ Кипече пӗлместӗп. Ҫапах та пӗр пысӑк ӗҫ пулса иртрӗ. Вӑна ҫавӑнта тӑрать Нарспи альбом, Нарспи кӗнеке. Малтанах ӑна ҫиелтен кӑна пӑхса тухнӑччӗ. Кайран Алла илтӗм те тӗплӗн вуларӑм. Ай-яй-яй, мӗнлерех кӗнеке, мӗнлерех кӗнеке! Чыс та мухтав, Атнер Хусанкая ҫакӑн пек тӗлӗнмелле пуян, илемлӗ, вӑйлӑ кӗнеке парнеленӗшӗн чӑваш халӑхне. Валерий Сергеевич ман шутпа Атнер Петрович Хусанкая е унта коллективсен авторне халь калаймастӑп, ҫак кӗнекешӗн Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратмалла. Килӗшетпӗр-и ҫакӑнпа? Вӑл тивӗҫлӗ. Кам вуламан, тархасшӑн вулӑр. Ҫак кӗнекене алӑна тытӑр. Кун пек пуян кӗнеке Нарспи ҫинчен Константин Ивановӑн шедеврӗ ҫинчен халиччен пулманччӗ-ха.